Halló, já, einmitt, akkurat. Góðan daginn og velkomin að Skagann. Já, einmitt, fíla svona. Við ætlum semst að fara að byrja mótið og krakkarnir geta setið hérna á bekknum eða vera semst upp fyrir ofan sætin. Við ætlum aðeins að fara yfir svona reglurnar áður en við byrjum. Af því að við öll vitum út af sóttvarnaaðgerðum og slíku að þá þurfum við að fylgja ströngustu reglum og erum bara gríðarlega þakklátt fyrir það að geta verið með áhorfendur á svæðinu, þannig að foreldrar geta mætt, en við verðum þá líka að virða reglurnar. Það er sem sagt einn foreldri með keppenda, það er grímuskylda, þannig að við erum alltaf með grímurnar á foreldrar og eldri en 2004 eldri. 25. Og við pössum það bara saman og við verðum að virða fjarlægðarmörkin, það er að minnstakosti 1 metra á milli fólks. Við algjörlega gæta eigin sóttvörnum, við þekkjum þetta, við vitum hvað við segir. Og foreldrar, þeir ganga hérna inn andinið sem að þið hafa nú öll komið inn og síðan eru keppendur sem koma inn hérna í fótboltavellinum. Í andirinu þá eins og að þeir sem er komin í salinn sjáu þá erum við að skrá niður nafn, kennitölu, símanúmer og við gefum sætisnúmer. Þetta er til þess að auðvelda rakningu eða kæmi upp smitt sem við náttúrulega bara vonum að koma ekki upp en við vitum náttúrulega bara aldrei. Og síðan, maður á að sitja í sætinu sem maður fær úthlutað. Helst ekki að vera standandi eða sitjandi annars staðar. Krakkarnir, þau sitja sem sagt fyrir ofan, þau mega alveg segja hæ við mamma og pappa og það slíkt, en þau eiga helst að sitja fyrir ofan sætin við græna vegginn eða í tröppunum. Við keppum alltaf þetta er mjög stíf keppni þannig að þau eru mikið á vellinum. Síðan foreldrar eða áhorfendur nota salerninn sem eru við inngangi þegar þau koma inn. En allir keppendur nota salernin í búningsklefunum sem eru hérna á ganginum. Og það er hægt að fara ganginn með. Helst ekkert að vera að fara í gegnum salinn og ekkert að vera að koma hjá mótstjórninni. Við munum koma með miðan og allt saman kúlurnar inn á vellina, þannig að krakkarnir fara bara beint inn á velli. Er engin veitingasala, ekkert kaffi, þannig að því miður þá bara förum við bara að sækja okkur kaffi í bensinstöðina eða eitthvað. En það er bara eins og staðan er í dag. Now I'll switch into English network. Þá bara er ekki eftir neina að bíða, þannig að ég bara óska ykkur góðs gengis og við höfum bara góðan dag. Vellinir. Þetta er völlur nr. 1 sem Árni Þór stendur á og síðan erum við völl nr. 2 hjá sætunum, 3, 4, 5, 6, 7. Við erum svona heppin að eiga IA-TV sem mun sýna frá mótinu og allavega í dag þá ætlum við að sýna frá velli nr. 6 sem er þarna á miðjunni og svo verður aðeins breytt á morgun, það verður vellur 1 og 2 eða eitthvað slíkt. Þannig að IA-TV er á YouTube, þannig að ef að ömmur og afar eða annað foreldri vilja fá að horfa. Þá bara rúlum við í gang og gangi ykkur vel. Á völl nr. 1 Alexander Máni Kárásson, TBR og Orri Valur Bjarnason, KR. Á völl nr. 2 Ásgeir Páll Baldursson, UMFA og Óttar Hrafn Harðarsson, Hamar. Á völl nr. 3 Hrafnkell Gunnarsson, TBR og Björn Helgi Þórarinsson, UMFA. Á völl nr. 4 Ingvar Marel Hafsteinsson, Hamar og Hróar Ingi Hallsson, Hamar. Á völl nr. 5 Patrekur Máni Kárásson, TBR og Marino Örn Óskarsson, TBS. Og á völl nr. 6 Tjörfi Einarsson, TBR og Sigurður Magnússon, UMFA.
og Þröstur Breki Hlífarsson gefur á móti Birni Hólm Bjarnasyni. Já, og okkur vantar sjálfboðaliða til að telja í fyrstu umferð ef einhver laus og við hjálpa til.
Óli Hammer Guðmundsson Hamar og Nathan Rapp Valkyrjusson Hamar. Og svo vil ég minna á að þeir sem tapa eða telja næsta leik. Ólafur Harald Ólafsson Hamar og Sigurjón Gunnar Guðmundsson UMFA. Vörn númer 6, Erik Valur Kjartansson BH og Tómas Gíslason Hamar.
völl númer 4, Davíð Logi Atlason, Ía og Vilhjálmur Emil Ólafsson, Hamar. Þröstur Breki Hlífarsson gefur á móti Tjörva Einarsinni. Völl númer 1, Stefán Óskarsson, UMFA og Birnir Breki Kolbensson, BH. Hvað segirðu?
í skaut og fór þangað og leggst í fór þangað og fór svona. Á völl númer 5, Birnir Hólm Bjarnason BH og Sigurður Magnússon UMFA.
völl númer 2, Hilmar Karl Kristjánsson, BH og Emil Víkingur Friðriksson, GBL. Völl númer 6, Birgir Viktor Kristinsson, IA og Sigurjón Óskar Árnason, Hamar. Og á 4, Óli Kaldal Jakobsson, TBL og Breki Þór Elvertsson, IA. Ska vi börja med
7 Ólíver Haukur Helgason og Vilhjálmur Haukur Leifs Róð, báður úr Hamar. Og á 3 Kristófer Jarl Haraldsson Hamar og Alexander Máni Kárásson TBR. Völlnúmer 5 Orri Valur Bjarnason KR og Árni Geir Ármannsson Hamar.
velli nr. 1 Ásgeir Páll UMFA og Elvar Örn Hamar. vörslu nr. 6 Erling Þór Ingvarsson TBS og Óttar Hrafn Harðarson Hamar.
völl númer 3, Ingvar Maður Hafsteinsson Hamar og Hrafnkell Gunnarsson TBL. Björn Helgi Þórarinsson UMFA og Hróar Ingi Hallsson Hamar. Og á völl númer 7 Benóni Óli Hammer Guðmundsson Hamar og Patrekur Máni Kárásson TBL. Og á völl númer 4 Marino Örn Óskarsson TBS og Nathan Rapp Valkyrjusson Hamar. Björn Helgi á völl númer 2.
Þröstur Breki Hlífarsson gefur á móti Sigurði Magnúsinni. Óli Kaldal á að telja verði 4. Og á völl 1 Birnir Hólm Bjarnason BH og Tjörvi Einarsson TBR.
Erik Valur Kjartansson BH og Ólafur Harald Ólafsson Hamar. Sigurjón Gunnar Guðmundsson UMFA og Tómas Gíslason Hamar.
7, Stefán Óskarsson, UMFA og Davíð Logi Atlason, IA. Völl númer 2, Vilhjálmur Emil Ólafsson, Hamar og Birnir Breki Kolbeinsson, BH. Á völl númer 5, Birgir Viktor Kristinsson, IA og Hilmir Karl Kristjánsson, BH. Á völl númer 1, Emil Víkingur Friðriksson, TBM og Sigurjón Óskar Árnason, Hamar.
Árdal Jakobsson, TB. Á vellinum númer 6, Breki Þór Ellertsson, IA og Vilhjálmur Haukur Leifs, Ró, Hamar. Á völl númer 3, Kristófer Jarl Haraldsson, Hamar og Orri Valur Bjarnason, KR.
Á velli nr. 7, Alexander Máni, TTR og Árni Geir Hamar.
Og börn nummer 1, Ásgeir Páll UMFA og Erling Þór TTS. Óttar Hrafn Hamar gefur á móti Elvari Erni Hamar. Og vellir nummer 2, Hafrún Anna IA og Matthildur Thea BH.
Á velli nr. 5, Íris Þórhallsdóttir Hamar og Sigrún Erla Ólafsdóttir Hamar. Á velli nr. 5. Á velli nr. 4, Ingvar Marel Hafsteinsson Hamar og Björn Helgi Þórarinsson UMFA. Á velli nr. 4. Ólíver Muggur að telja á velli 4. Munum bara eftir leikina ef maður tapar að setjast í stólana að telja. Á velli nr. 6, Hrafnkell Gunnarsson TGR og Hróar Ingi Hallsson Hamar. Á velli nr. 6.
Benóni Óli Hamar og Marino Örn TBS á vellinu 3. Á velli nr. 7, Patrekur Máni TBR og Nathan Rafn Hamar.
Hamar gefur á móti Brekaþór ÍA. Á velli nr. 1, Erik Valur BH og Sigurjón Gunnar UMFA. Við ætlum að veita þátttökuverðlaun fyrir þá riðla sem eru komnir og við ætlum að biðja að kalla upp þá þáttakendur sem er að koma og það er að það var riðill E hjá U11 Snáðum, það er Birnir Hólm BH, Tjörfi Einarsson TGR, Þröstur Breki Hamar og Sigurður UMFA. Á velli nr. 2, Margrét Rún Hamar og Æling Pardo TBR.
Þetta er nummer 6. Fjögur, Óli Kaldal Jakobsson, TBF og Vilhjálmur Haukur Leifs Ról Hamar. Óli Kaldal spila á velli 4.
Stefán Óskarsson, UMFA og Vilhjálmur Emil Ólafsson, Hamar. Ingvar Ari Hafsteinsson, Hrafnkell Gunnarsson, Björn Helgi Þórarinsson og Hróðmar Ingi Hallsson með koma hérna til mótstjórnarna sem að veita þátttökuverðlaun. Á völl númer 1, Davíð Logi Atlason, IA og Birnir Breki Kolbeinsson, BH.
og Emil Víkingur Friðriksson til vél. Á völl númer 5, Hilmar Karl Kristjánsson, BH og Sigurjón Óskar Árnason, Hamar. Á völl númer 6, Íris Þórhallsdóttir, Hamar og Hafrún Alla Gunnarsdóttir, IA.
Erik Valur Kjartansson, Ólafur Harald Ólafsson, Sigurjón Gunnar Guðmundsson og Tómas Gíslason með að koma til mótstöðunar. Við ætlum að veita þeim þátttökuverðlaun. Benóni Óli Hammer Guðmundsson, Patrekur Máni Kárasson, Marino Örn Óskarsson og Nathan Rapp Valkyrjusson með að líka koma til mótstöðunar. Við ætlum að veita þeim þátttökuverðlaun. Marino Örn Óskarsson, hann kom í mótstöðu. Og á völl nr. 1, Elvar Örn Sigmarsson Hamar og Erling Þór Ingvarsson TBS. Og á völl nr. 2, Patrekur Máni Kárasson og Birnir Þór Bjarnason. Og á völl 7, Kristófer Jarl Haraldsson Hamar og Árni G. Ormansson Hamar.
Stefán Örn Óskarsson, Davíð Logi Atlason og Vilhjálmur Emil Ólafsson og Birnir Freyr Kolbensson með að líka koma í mótstrum og fá þóttuguðlaun. Á völd nr. 5, Matthildur Thea Helgadóttir, IH og Sigrún Erla Ólafsdóttir, Hamar. Vilhjálmur Emil, Helgavelli 7.
3, Hekla Sif Snorradóttir Hamar og Margrét Rún Sigvaldsdóttir Hamar. Og völl 4, Breki Þór Ellertsson IA og Erik Valur Kjartansson BH. Það vantar teljarana á þá velli. Birgir Viktor telja á velli 3 og Óli Kaldal telja á velli 4. Birgir Viktor Kristjánsson, Hilmar Karl Kristjánsson, Emil Víkingur Friðriksson og Sigurjón Óskar Árnason með að koma til mótsögnar og fá þátttökuverðlaun.
Elvar Örn Sigmarsson, Erling Þór Ingvarsson og Óttar Hrafn Harðarson til mótsveitnar taka móti þátttökuliðum. Og á völl númer 1 Hilmar Karl Kristjánsson og Erling Þór Ingvarsson. Og á völl númer 5 Hekla Sif Snorradóttir, Hamar og Ægir Partó Jaramillo TBR.
Svo meina Kristófer Jarl, Alexander Máni, Orri Valur og Árni Geir koma til mótstjórnar og fá veluna á þátttökuvelun. Og á völl 2, Alexander Máni Kárásson og Davíð Logi Atlason. Orri Valur á koma til mótstjórnar. Svo með að Ólíver Möggur Helgason, Óli Kaldal Jakobsson, Breki Þór Ellersson og Vilhjálmur Haukur Leifs Ró líka koma til mótstjórnar að fá þátttökuvelun. Á völl númer 3, Erik Valur Kjartansson, TH og Hrafnkell Gunnarsson, TBL. Á völl númer 4, Hafrún Alla Gunnarsdóttir, IA og Sigrún Erla Ólafsdóttir, Hamar. Og á völl 6, Íris Þórhaldsdóttir, Hamar og Matthildur Thea Helgadóttir, BH.
Hekla Sif Snorradóttir, Margrét Rún Sighvatsdóttir og Ægir Pardo Jaramillo með að koma til mótsstjórnar að fá þátttökuverðlaun. Á völl númer 2, Davíð Logi Atlason IA og Patrekur Máni Kárasson TBL.
Svo ætlum við með Íris Þórhallsdóttir, Hafrún Alla Gunnarsdóttir, Matthildur Thea Helgadóttir og Sigrún Erla Ólafsdóttir koma til mótstjórnar og við ætlum að veita þeim þátttökuverðlaun. Á völl númer 4, Matthildur Thea Helgadóttir, BH og Ælín Pardo Eramíó, TBL. Völl númer 3, Erik Valur Kjartansson, BH og Hilmar Karl Kristjánsson, BH.
og við ætlum að veita verðlaun í U17 snótir, U11, afsakið. Og þar í fyrsta seti Martildur Thea Helgadóttir BH og í öðru seti Ævín Pardo Jaramillo. Við skulum gefa það gott lag.
ná öll nr. 6, úrslit í U11, einhverlega Sláva, Davíð Logi Atlason, IA og Erik Valur Kjartansson, BH.
Góðan daginn. Ég ætlum að hætta að slá, þeir sem eru bara að slá. Setja kúlurnar í hérna hvítu körfuna. Ég vil bara bjóða ykkur velkomin þeir sem voru að koma í húsið og hérna okkur langar til að fara aðeins yfir reglurnar, sóttvarnareglurnar. Allavega þeir sem eru komnir í húsi á það er númeruð sæti og allir hafa fengið númerið og þetta er allt gert þess að bara ef það skiptir komið smit eða slíkt, þannig ég vil biðja alla áhorfendur að sitja í þessum sætum og hérna og keppendur helst að vera að sitja fyrir ofan sætin, krakkar. Ekki inn á milli, ég hef búin að mæla þetta allt hægri vinstri. Og það eiga að vera cirka 2 sæti á milli fullorðna. Þannig ég bið ykkur að virða það. Klósettin fyrir áhorfendur eru hérna frammi þar sem það komið inn og keppendur fara á klósettin í búningsklefanum sem eru hérna á ganginum. Og svo hérna vil ég minna ykkur á grímuskyttuna, þeir sem eru eldri en 2005. Herðu, já, við ætlum bara að byrja hérna upprættanblokkinn. Númer 1, Breki Þór Ellertsson, Daniel Guðjónsson, IA, Erling Þór Ingvarsson og Marino Örn Óskarsson, TPS. Yes! Koma! Á númer 2, Óðinn Magnússon og Iðunn Jakobsdóttir, Sebastian Amor Óskarsson og Sigurlaug Sara Kristjánsdóttir. Á númer 3, Brynjar Pettersen og Steinunn Birna og Nathan Dagur Bergsen og Eva María Elíasdóttir. Á númer 4, Ástór Gauti Þorvaldsson, Anna Bryndís Andrésdóttir, Rúnar Gauti Kristjánsson og Katla Sól Arnarsdóttir. Á númer 5, Emilía Ísis Snarkadóttir, Karitas Björg Erlingsdóttir, Guðbjörg Lilja Helgadóttir og Tinna Sigmundsdóttir. Koma svo 1-1. Og á númer 7, Haddi Lilja Jóbi og Júlía. Sjálf. Yes! Svo vil ég minna á að þeir sem tapa að telja næsta leik og setjast bara beint í dómarastólnum. Og ef einhver er laus í að telja núna þá verður það vel þegið. Og við ætlum að veita verðlaun í U11 Snáðar. Þar í fyrsta sæti er Erik Valur Kjartansson BH og í öðru sæti Davíð Logi Atlason IA. Svona gefa þeim gott klapp.
Kjartansson, Elín Helga Einarsdóttir, BH, Úlfur Þórhallsson, Hamar og Ása Katrín Jóhannsdóttir, IA. Davíð á að telja á velli 6.
Á völl númer 4, Matthías Orri Ingvarsson og Þórður Skúlason KR, Ástór Gauti Þorvaldsson og Hákon Kristjánsson UMFA.
Á völl númer 3, Brynjar Pettersen og Óðinn Magnússon TBR, Hrafnkell Tími Thórótsen TBR og Óttar Hrafn Bjarnason KR.
Sílaleikur Tálkna, Andela Líf og Elín Helga BH og Lilja Karlóta og Þórdís Anja samherjar á velli nr. 1. Á velli nr. 2, sílaleikur Tátur, Aníka Sif IA og Anna Freydís UMFA, Birna Sól og Hatti Lilja TPR á velli nr. 2. Völlur 7, sílaleikur Nokkar, Breki Þór og Daníel Ía, Rúnar Gauti og Úlfur BH og Hamar á velli nr. 7. Á velli nr. 5, Tristan Víðursson og Unnar Logi TPR og Hamar á móti Davíð Loga, Ía og Eirík Val BH á velli nr. 5.
Völlur 6, einlægleikur Tátur, Ása Katrín Ía og Angelika Ragn TBR á velli nr. 7. Guðbjörg Lilja eða Tinna að telja á velli nr. 5.
völl númer 4 Maríus Einar Kjartansson TB og Viktor Daniel Sveinbjörnsson BH. Ástþór kom að telja á völl númer 4. Á velli númer 3, tvílagleika Kátur, Ronja Sigbjörg og Sara Dögg, Sindradóttir Samherjar, Emilía Ísis Nökkadóttir og Karitas Björg Erlingsdóttir BH á velli númer 3. Á velli númer 2, Matthías Orri Ingvarsson KR og Hákon Kristjánsson UMFA á velli númer 2. Ég vil minna á þeir sem tapa leik eða telja næsta leik. Það er langbest að setjast strax í stólana. Brynjar Pettersen, telja á velli númer 3.
Júlía telja á velli nr. 2. Á velli nr. 1, Innræðleikur Kátur, Heiðrún Jónsdóttir Samherjar og Birna Sól TPR á velli nr. 1. Á velli nr. 7, Innræðleikur Kátur, Þórdís Anja Kimsdóttir Samherjar og Angela Líf BH á velli nr. 7. Á velli nr. 6, Tvendalegur Kátur, Brynjar Pétursson og Steinunn Birna Garðarsdóttir TPR á móti Rúnar Gauta Kristjánsssyni og Kötlu Sól Arnarsdóttir BH á velli nr. 6.
Björn, Erik Valur Kjartason og Elín Helga Einarsdóttir BH á velli nr. 5.
Jóhann Dagur Karlsson Ía á vellinum 4. Það gengur ágætlega hjá okkur, svo reynum við bara að duglega að spila frá þeim. Og auðvitað viljum við sjaldnast gefa hann og hans saman því. Það er frekar ekki að stutta á það er meiri gott.
Samherjar og Guðrún María Þorsteinsdóttir, TPR, á velli nr. 3. Matthías Orri Ingvarsson og Þórður Skúlason KR, Adam Baltasar Friðriksson, Stefán Már Leví Helgason TPR á velli nr. 2.
velli nr. 6 tvíliðaleikur Tátur, Katla Sól Arnarsdóttir og Sigurlaug Sara Kristjánsdóttir, BH og TBS, Júlía Nikolek og Kinga Bóta Ía á velli nr. 6.
Kayak saya mendosyć już. Á vellinum 4, einlægleikur Hnokka, Daniel Guðjónsson IA og Magnús Maminas BH. Á vellinum 4. TBR og Karitas Björg Erlingsdóttir BH á vellinum 3. Á vellinum 7 Emilía Ísis Nökkvadóttir BH og Kristbjörg Þóra Hafliðsdóttir TBR á vellinum 7. Þeir sem eru ekki að keppa vinsamlegast ekki að vera slá á vellunum.
velli nr. 6, Eggert Þór Eggertsson og Grímur Eliasen, TBR, Davíð Logi og Erik Valur, GH og IA á velli nr. 6. Á velli nr. 1, tvílagleikur Kátur, Angela Líf, Tuborli, Elín Helga Einarsdóttir, BH, Eva María Elíasdóttir og Heiðrún Jónsdóttir, IA og Samherjar á velli nr. 1. Á velli nr. 5, tvílagleikur Kátur, Aníta Sigurðardóttir og Anna Bryndís Andrésdóttir, IA og ÖMFA, Iðunn Jakobsdóttir og Steinunn Birna Garðarsdóttir, TBR á velli nr. 5. Á
Á völl nr. 4, England leikur Kátur, Guðbjörg Lilja Helgadóttir TTR og Júlía Mikaela IA. Völlur 4.
gera núna, þá segi ég að það er þetta, sá sem er hefnir það. Völlur 2. Já! Fílalöku Tátur, Katla Sól Arnardóttir, BH og Sigurlaug Sara Kristjánsdóttir, TBS, Ronja Sif Björk og Sara Dögg Sindradóttir Samherjar á völlur 2. Já! Yes! Kom! Á völlur 3, Tátur innlæðleikur Klara Elvarsdóttir TBR og Ása Katrín Jóhannsdóttir IA á völlur 3.
Á velli nr. 1, einlægleikur Hnokkar, Sebastian Amor Óskarsson, TGS og Halldór Kristjánsson, UMFA. Á velli nr. 1. Og velli nr. 7, einlægleikur Hnokkar, Þorsteinn Snæland, TGR og Tristan Víðursson, TGR. Á velli nr. 7. Inn á völd nr. 6,
Einliðaleikur Hnokkar, Stefán Már Leví Helgusson, FBR, Daniel Guðjónsson, IA, inn á vörn nr. 6. Davíð Logi, viltu koma aðeins til mótstjórn? Á völlur nr. 5, einliðaleikur Kátur, Lilja Karlotta Óskarsdóttir, samherjar og Eva María Elíasdóttir, IA, á völlur nr. 5.
Iðunn, Helga velli nr. 5. Á völlum 4, Einarleikur Tátur, Aníta Sif, Flossasdóttir, já, Fjóla Berglind, Fjölnisdóttir, TBR. Á völlum 4. Einarleikur Tátur, á völlum nr. 3, Steinunn Birna Garðarsdóttir, TBR og Angela Líf Kukori, BH. Á völlum nr. 3.
TBR á velli nr. 1. Á velli nr. 2 tvílærðu hnokkar Brynjar Petersen og Óðinn Magnússon TBR, Eggert Þór Eggertsson og Grímur Elíasson TBR á velli nr. 2. Á velli nr. 7 tvílærðu hnokkar Matthías Orri Ingvarsson og Þórður Skúlason KR, Rúnar Gautur Kristjánsson og Úlfur Þórhallsson BH og Hamar á velli nr. 7.
Jóhanna Sigmundsdóttir TBR á velli nr. 5. Völlur 6, einanlega Tátur, Kinga Bótan Ía, Kristbjörg Dóa Haraldsdóttir TBR á völlur nr. 6. Á völlur nr. 1, einanlega Tátur, Ronja Sif Björk Samherjar og Aníta Rut Baldvinsdóttir TBR á völlur nr. 1.
Tátur, Lilja Karlotta Óskarsdóttir og Hildur Bjarna Hermannsdóttir. Hildur Birna Hermannsdóttir, TBR. Á völlum 4. Á vellinum 3, tvíliðaleikur Tátur, Angela Líf og Elín Helga og Aníta Sif og Anna Bryndís á vellinum 3.
TBR og Fjóla Berglund Fjölnisdóttir TBR á vellinum 7. Ég vil minna áhorfendur á að það er grímuskylda í húsinu.
Á velli nr. 6, einlægleika Tátur, Hatti Lilja Jobbi TBR, Guðbjörg Lilja Helgadóttir TBR. Á velli nr. 6. Kinga, Telja á velli nr. 6. Á velli nr. 5, einlægleika Tátur, Þórdís Anja Kimsdóttir, samherjar Steinunn Birna Garðarsdóttir TBR. Á velli nr. 5. Kinga, Telja á velli nr. 6. Á
Jónasdóttir, TBR, Klara Elvarsdóttir, TBR, á velli númer 4. Inn á. Á velli númer 2, einlægleika þáttur, Birna Sól Björnsdóttir, TBR og Tinna Sveinsdóttir. Á velli númer 3, einlægleika þáttur, Karitas Björg Erlingsdóttir, BH og Anita Sif Flósdóttir. Á velli númer 3. Á velli númer 1, einlægleika þáttur, Sara Dögg Sindradóttir Samherja, Iðunn Jakobsdóttir, TBR. Á velli númer 1.
nr. 7, einlægleika Tátur, Guðrún María Þorsteinsdóttir TBR og Anita Rut Baldursdóttir á velli nr. 7. Á velli nr. 6, einlægleika Tátur, Anna Bryndís Andrésdóttir UMFA og Sigurlaug Sara Kristjánsdóttir TBS á velli nr. 6. Á velli nr. 3, einlægleika Hnokkar, Hrafnkell Tími Thoroddsen TBR og Óttar Hrafn Bjarnason KR á velli nr. 3.
Vigfússon Hamar á völl nr. 1.
einlægur nokkar, Hákon Kristjánsson UMFA og Þórður Skúlason KR á velli nr. 7. Á velli nr. 2 einlægur nokkar, Dagur Örn Antonsson BH og Ástór Gauti Þorvaldsson UMFA á velli nr. 2. Við erum síðan að fara að lesa upp leiki sem eru áætlaðir kl. 4, svo allir vita því.
Kingabótan Ía á völl nr. 3. Á völl nr. 4, einarleikur Nokkar, Rúnar Gautur Kristjánsson BH og Eggert Þór Eggertsson TBR á völl nr. 4. Á völl nr. 5, einarleikar Tátur, Júlía Mikaler Ía, Angela Líf Kókóri BH á völl nr. 5. Á völl nr. 6, einarleikar Tátur, Ása Katrín Jóhannsdóttir Ía, Annika Sif Flósasdóttir Ía á völl nr. 6. Hrafnkell Tími, Talja á velli nr. 3.
Þórdís Anja, telja á velli nr. 5.
nr. 7, Einarleikur Táttur, Sonja Sif Björk, Samaríar og Hildur Birna Hermannsdóttir, TBR á völlur nr. 7. Á velli nr. 1, Einarleikur Hnokkar, Stefán Már Leví Helgason, TBR og Adam Baltasar Friðriksson, TBR á völl nr. 1.
Kiddi, hvar er sætið? Júlía, vantu. Á velli nr. 5 einlægleikur nokkar Sebastian Amor Óskarsson TPS og Tristan Víðursson TPR. Ég vil minna fólk á grímuskylduna. Á velli nr. 6 einlægleika kátur Haddi Lilja Jóbík TPR og Steinunn Birna Garðarsdóttir TPR á velli nr. 6. Á velli nr. 3 einlægleika kátur Klara Elvarsdóttir TPR, Fjóla Berglind Fjölnisdóttir TPR á velli nr. 3.
Þóroddur, Aníta Rut Baldursdóttir TBR og Eva María Elíasdóttir IA á völl nr. 7.
Sól Björnsdóttir TPR á velli númer 4. Á velli númer 2 Englaleggur Hnokkar Majus Manninas BH og Viktor Daniel Sveinbjörnsson BH á velli númer 2. Rúnar Gauti Telja á velli númer 4.
Bjarnason KR og Magnús Bjarki Lárusson TBR á völl nr. 5. Á völl nr. 6, einlægleikum Hnokkar, Þórður Skúlason KR og Ástþór Gauti Þorvaldsson UMFA á völl nr. 6.
Kjartan TPR á velli nr. 1. Á velli nr. 3, einlægur knokkar, Nathan Dagur Bertsen, Ía, Unnar Logi Sigfússon, Hamar. Á velli nr. 3. Á velli nr. 7, einlægur knokkar, Matthías Orri Ingvarsson, KR, Dagur Örn Antonsson, BH. Á velli nr. 7.
Björn Ágúst Ólafsson BH og Grímur Elíasson TB á völlur númer 2.
Á velli nr. 1 úrslitaleikur í tvendaleik Náttatátar. Náttatátur, Óðinn Magnússon, Iðunn Jakobsdóttir TBR og Rúnar Gauti Kristjánsson og Katla Sól Arnarsdóttir BH. Á velli nr. 1. Völlum 3, U13 Hokkar, Brynjar Pettersen TBR og Úlfur Þórhallsson Hamar. Og á völlum 5, U13 Tátur, Antila Líf Guðforing í BH og Annika Sif Lósadóttir í A. Á 4, U13 Tátur, Kristbjörg Dóa Haraldsdóttir TBR og Hildur Birna Hermannsdóttir TBR.
Birna Sól telja á velli 4. Á völlum 7 U13 kátur Sigurlaug Sara Kristjánsdóttir BTS og Elín Helga Einarsdóttir BH. Og á völlum 6 U13 kátur Steinunn Birna Garðarsdóttir TBR og Fjóla Berglind Fjölnisdóttir TBR.
2, U13 Kátur Kinga Bóndan og Aníta Rut Baldvinsdóttir, CBR.
Marius Animas, BH.
nummer 7, undir 13, Hnokkar Sebastian Amor Óskarsson, TPS og Adam Baltasar Friðriksson, TPN. Undir 13, Hnokkar Magnús Bjarki Lárusson, TPR og Þórður Skúlason, KR. Og í fyrsta seti Rúnar Gauti Kristjánsson og Katla Sól Arnarsdóttir, BH. Þá setjum við á völl nummer 1, undir 13, Hnokkar, Unnar Logi Sigfússon, Hamar og Matthías Orri Ingvarsson, KR.
Einlægleikur Tátur, Katlason Arnarsdóttir BH og Iðunn Jakobsdóttir TBR á vellinum 3. Þá erum við úrslitaleik í U13 hnokkar tvílaleikur. Brynjar Petersen og Óðinn Magnússon TBR, Rúnar Gauti Kristjánsson og Úlfur Þórhallsson BH Hamar á vellinum 6.
Steinunn Birna Garðarsdóttir TBR og Kinga Bóndan IA á velli númer 4. Ég vil minna áhorfendur á að sitja í númeruðu sætunum sem þeir var úthlutað þegar komið var inn í húsið. Kan du få mig till Brynäs?
Vel séð. Koma. Já! Hei!
er það verðlaunaafhending undir 13 kátur einlægleik. Já. Það í öðrum sæti Hildur Birna Hermannsdóttir, TBR. Já. Gefið mér gott lag. Og í fyrsta sæti Annika Sif Flósadóttir, IA. Nice, buddy. Hey. Þá erum við með verðlaunaafhendingu undir 13 nokkar tíðarleikur. Þar eru í öðru sæti Brynjar Pettersen og Óðinn Magnússon, TBR. Og í fyrsta sæti Rúnar Gauti Kristjánsson og Úlfur Þórhallsson, BH og Hamar. Númer 2 úrslit í aukaflokki einlægleik nokkar. Halldór Kristjánsson, UMFA og Matthías Orri Ingvarsson, KR. Og á völd 1 úrslitaleikur einlægleikur nokkar. Sebastian Amor Óskarsson, TBS og Þórður Skúlason, KR.
Á velli nr. 7, einlægleikur Hnokkar, undir 13A, Óði Magnússon TBR og Eggert Þór Eggertsson TBR á velli nr. 7. Á velli nr. 5, einlægleikur Hnokkar, U13A, Björn Ágúst Ólafsson BH og Brynjar Petersen TBR. Einlægleikur Hnokkar, U13, Grímur Elíasson TBR og Úlfur Þórhallsson Hamar. Á velli nr. 3, úrslitaleikur í einlægleik Þáttur, U13 aukaflokkur, Sara Dögg Sindradóttir Samherja og Anna Bryndís Andriðsdóttir UMFA. Á velli nr. 3. úrslitaleikur í tvíliðaleik undir 13 Tátur, Katla Sól Arnardóttir og Sigurlaug Sara Kristjánsdóttir, EH og TGS og Angela Líf Forti og Elín Helga Einarsdóttir, BH á velli nr. 4.
Og í fyrsta sæti Kinga Bótan Ía. Steinunn Birna Þannig á vellinum 4.
Við ætlum að veita verðlaun fyrir undir 13B mokka einliðaleik í aukaflokki. Í öðru sætinu var Halldór Kristjánsson UMFA. Og í fyrsta sæti var Matthías Orri Ingvarsson KR.
ætlum að veita verðlaun fyrir U13A Kátur, einlægleikur aukaflokkur. Þar var í öðru sæti Sara Dögg Sigurðardóttir Samherja. Og í fyrsta sæti var Anna Bryndís Andrésdóttir frá UMFA. Við ætlum að veita verðlaun fyrir einlægleik U13B Hnokka. Þar í öðru sæti var Sebastian Amor Óskarsson TPS. Í fyrsta sæti var Þórður Skúlason KR.
Einliðaleikur, hnokkar, undir 13A aukaflokkur, Rúnar Gautur Kristjánsson, BH og Óðinn Magnússon, TBR á völl nr. 2. Við ætlum að veita verðlaun, tvíliðaleik, þáttur. Það var í öðru sæti Angela Líf, Gufforgi og Elín Helga Einarsdóttir, BH. Og í fyrsta sæti var Katla Sól Arnarsdóttir, BH og Sigurlaug Sara Kristjánsdóttir, TBS.